Atal Amrit Abhijan Lapen Pradhan Mantri Jan Arogya Aputhak Mai Kangni. Hele pen PDCK inut Kachingnang. Langkon arongaje ingdeng hini kapedopon. Kardom Pini prime time abirta longpen nilisami marvelous rong parpi nonarju ikta abirta angton pen. Karbiang long Autonomous Council kacari CEM tuliram ronghang akari mati akemangakam mesen pen kapacun ponji aphat pini ok pranahin kilang asai kamatum pen kachingki chingwai ponji aphat mai ingni. Atal Amrit Abhijan Lapen Pradhan Mantri Jan Arogya Yojana Ayushman Bharat pen Karbi Anglong arlu si kilang abang phu mate doktor tum doan pen chingrum si Karbi Anglong Autonomous Council Conference holalong mai pedo Ayushman Bharat scheme keteng kapachun pameji aputhak mai along Karbi Anglong Autonomous Council kachari CEM tuliram ronghang jai labang so asai keteng ponalong National Medical Insurance Scheme along si kilang a doktor atum arbu kachen ponji aphan alam toipi labang so mailong MP Horen Singh be Medical EM Khonsing Rong Pipen Kichenglok Ongdung EM MEC Joint Director of Health Service Dr. Atum Ongdung Chitongdun si Misen Pen May Pijut West Karbi Anglong Amri Constituency Arlo Tiva Cultural Complex Ulukunchi along Langkhon Arongaje Pedoponlo Adabapor Mr. D Uping Maslai Local MEC Pen Run for Unity Rat Pen Mitar Pharup Hoan Katponlin si Jaimek Pangcheng Ponlo Run for Unity Ajay Mekibi Ponahut Man Pengkido Aluhi Sarpurup Singh Teron EM Arts and Culture Karbiang Autonomous Council Dr. Bidyut Bikas Senapati General Secretary Tiva Man Tholai Tokra Central Committee Basa Kro Amri VDC Chairman Harlison Ronghi President KCS Amri ZKYF Chetongdunsi Alira Cham Pidun Rinti Labangso Langkhon Festival laki Aningkan Wangta Oktober ke jutsi aru isi Aningkan Wangta pedo Assam arlo lapen Meghalaya arlo Tiva Ajati ke doan nang chingrum si Piniarni alang litum Anyom riti ingthumpen bangso arongaje pichun pon Bangso long alang litum kacepak lang pon Lukhumi Yangli Labangso ke kan ke Lukhumi aphan karcho pon lapen sok sang botor bukan Thesire ke meji aphan si ke kan pen archo Mai pothala Labangso ke kan ke sok sang rim podok dok mate sok ke pam sok horon apor hutsi ke kan rinti Langkhon she lewa Langkhon alam thelake check sopen ke soy kapelang me aphansi pulo Labangso ke kan ke rongkhoi puke Tiva Jati atumsi kan rinti Lahai huya ke kan pen ampar ason jati ke kan pen ajok Tiva korte atum aning chepang sampon lo Todap adap longnit ahawar silonia longpen inut PDCK klembang aphan kenep Manja Police Station angkang longnit ahawar siloni harchimi arong along kreni phai thomke praisia da police pen CRPF atung inut PDCK klembang aphan nep ingnang long kachingnang long check PDCK klembang hu amen ke angjok pani police station kaparlo Henrikius Hanse Asopo Dominic Hanse Arta Inkoiraisi Chiparjan Roman Rongpi pusi pangthek alang li arwideng pen police atung thomke brahini pistol isi amukereng ta mupho lapen mobile handset longpon Kachingnang long check PDCK klembang phu rong pi asang ho alang like Myanmar adet along CKK entang abang lo lapen PDCK CNC David Mukrang pen Corporal Bonet Teron atum angphun kiraya banglo Nasoke nep kang nang dam asai kacepatir pi atum ke AOC Jitu Deka Moblik Brahma lapen Bitupon Chetia atum henlo Manja Police Station along 31/2019 case number pabonsi Kachingnang long check PDCK klembang phuaphan karju pater tok asai deng bomlang Ingdeng pharoi si rapli kebrapli Sardar Vallabhbhai Patel the Iron Man of India amahang kethek arni kethe talondun Rashtriya Ekta Divas
Run for Unity District Administration pen Chapatir Piponsi Siding Rashtriya Ekta Divas Run for Unity Ajame Kedeng Ponalong Karbi Anglong Autonomous Council Kachari CEM Tuliram Ronghang Det Alama Pangjar Labangso Katalon Nohut Karbi Anglong Autonomous Council EM Ratan Teron MLA Barim Vidya Singh Ingling DC Mukul Kumar Saikia Diphu Municipal Board Chairman Drakro General Secretary Kasa Pankaj Teron Pen Kechenglok Ongdung Kasa Along Claimsip Abangpu Bangpi Atum Chetong Dunsi Mai Kedolong RD Pidun Rinti Catholic Amondali pen Kekroy Kachiki Lapen Amana pen Kipipen Kardom Pon Verangbong Aning Kanwang Setame Aru Lapen Prea Chikloke Pay Mary Pan Kero Karchu Achiklopu Hok Ponsi Aning Kanwang Ason Pining Lethota Kangdu Kardom Lapen Karchu Asai Dengdun Catholic along Kedo Lapen Kekroy Aradatum An Jeng Toy Jengni Armuchi Jeng Pedosi Pay Mary Pan Kedamtang Aru Achiklopen Non Puthot Prea Chiklo Piniki Jutsi Jisu Apai Mary Kang Thirapan Kangdu Kardom Kero Karchu Achiklopu Pathik Ponsi Saideng Labangso Amailong Saint Michael Aru Chukihola Parish Ateke Saint Mary's Catholic Church Lapen Saint Teresa Catholic Church Mili Langso Lapen Saint Peter Catholic Church Sotiona Assumptions Chukihola Parish Do Anpen Chetodunsi Mesen Ingsamjin Pen Talundun Rinti Tuma Panagachopo Tuma Panitum Gatiata Santot Nitum Nang Panagachopo Potan Tuma Panitiata Asan Nipilang Long Ri Lapen Keng Roja Kong Penny Tuma Panitijokta Amen Amen Pang Tirana Pini prime time Alberta Bangke Lapan Sikang Tonilo Dumi Thangmi Kardom